Nyob zoo peb cov phooj ywg sawv daws na yom, zoo siab rov qab los ntsib peb rau ntawm zaj video no na. Uas na kuv ua ib zaj video qhia rau peb cov phooj ywg ces peb muaj ntau tus kuj txhawj xeeb thiab ces kuv ho los teb ib zaj video no rau peb sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Ces lub sij hawm no kuv yuav los teb ob peb leej phooj ywg uas peb sau ntawv rau kuv na. Kuv yuav muab nrhiav cov duab uas kuv twb muab thaij tau rau, ces kuv mam li teb ib tug zuj zus na yom. Ntawm no kuv yuav teb rau tus phooj ywg kws, ces koj lub npe no txawv txawv na, tsis paub tias koj yog poj niam los yog txiv neej na yom. Ces nws hais tias tij laug, tab sis kuv twb tsis tau KYC, yuav mus qhov twg ua KYC na yom. Ces yog koj yog ib tug to taub thiab koj yog ib tug paub zoo na yom, ces KYC tau no ces thaum twg yog nws tau no ces nws thoo npauv rau saum koj lub app na. Nws thoo npauv ib daim ntawv zoo nkaus li tias bạn đã đủ điều kiện KYC na yom. Ces koj mus ua xwb na yom. Tsis li no ces tam sim no koj mus rau qhov ntawm kws tias KYC no na, koj mus hauv koj lub app ib yam li lub no na, lub app kws peb khawb no yom. Ces kuv qhia koj na, yog koj mus tau koj mus sim seb nws puas lob na yom, koj puas tau lob KYC na, lob ces koj kav tsij ua na yom. Raws li lawv txoj cai tiv mas lawv tiv lub 1 hlis los na, lub kws hnub xiab 1 lub 7 hli los na yom, txog rau lub 30 lub 3 hlis yog koj tsis ua KYC ces koj cov Pi uas yav tag los koj khawb ntawd nws yuav poob tag na yom. Ces tam sim no yog koj mus no ces koj mus qheb rau ntawm no na. Koj mus ntawm no ces koj mus hauv KYC na yom. Koj mus hauv KYC no ces nws yuav tawm tuaj na yom. Nws yuav cia li qheb koj lub Pi browser na. Nws cia li qheb koj lub Pi browser zoo li no. Thaum zoo li no ces koj mus nkag rau hauv ntawm no seb koj puas tau đủ điều kiện KYC na. Koj mus ntawm no yog koj đủ điều kiện KYC no ces koj ua qheb na yom, ces koj qheb ces koj ua tau KYC na. Ces koj mus ua xwb na yom. Ces koj mus saib kuv cov video na. Koj saib kuv cov video ces koj mam ua raws na yom. Raws li kuv tus no ces kuv twb tau lawm na yom, tej nej li yog nws tsis tau, yog tias nws tsis tau KYC no ces koj mus ces nws tsis tawm thooj li no na. Nws tsis tawm thooj li no ces nws yuav tawm txawv zog li no, nws yuav tawm ib qho tias bắt đầu KYC na yom. Ces qhov no yog qhov uas kuv los teb rau koj li ntawd na, koj yog tias koj uas tsis tau KYC no ces koj mus sim li ntawd. Ho tsis li ntawd no ces nws cia li tawm ib, thaum koj khawb na yom, thaum koj khawb nws tawm ib daim ntawv dawb dawb nws tawm plaws tuaj na yom. Ces nws tias bạn đã đủ điều kiện KYC no na. Ces nws tawm li ntawd na yom. Ces ib qho ntxiv kuv xav los mus teb rau peb tus kwv tij no thiab yom, peb tus kwv tij no yog ob tug kwv tij no yom. Ces nws kuj tias nws tus me nyuam, tus tij laug saum no na, tus tij laug tias Txawj Thav no yom, tias tij laug Yeej Foom no yom, kuv muaj ob lub tài khoản twb tau KYC puag ntxov tab sis me nyuam tsis tau txaus xyoo es tsis pom qab yuav ua li cas lawm, es thov koj teb kuv, thov koj teb kuv no yom. Kuv hais qhia rau koj ua tij laug li no yom, ces qhov no ces kuv ntseeg tau tias Pi Network yeej tsis tso tseg cov me nyuam no na. Rau qhov cov me nyuam no nws yeej hais muaj na yom, nws yeej hais muaj ua ntej uas nyob rau hauv xaib tsav Pi nws yeej hais txog cov me nyuam na. Ces cov me nyuam no yuav KYC rau ntawm leej niam leej txiv lub ntsej muag xyaw no yom, zoo li tias KYC giám hộ no yom. Ces tej zaum yuav npum xoo peb cov ntaub ntawv me ntsis xyaw los tau na, tab sis mas kuj tsis tau muaj qhov thông báo chính thức. Qhov thông báo chính thức KYC rau lub hli saum no no ces nws kuj qhia hais tias tsis pom hais txog cov me nyuam yaus no na. Ces kuv ntseeg tau tias ib ob hnub tom ntej los sis tias ib thiv ob thiv tom ntej no yuav muaj qhov KYC cov me nyuam. Txawm tias koj yog me nyuam no los tej zaum nws tsis muaj li ntawd no los nws yuav raug xab meej khuv maj ua ntej es tom qab mam KYC los kuj muaj na yom. Ces yog nws tsis txaus xyoo no ces nws kuj yuav tsum xab meej khuv maj los sis tias kuj muaj ib yam ntaub ntawv dab tsi ua ntej ua pov thawj ua ntej no yom, ces nws lub doob huj uas nws do qhov kws tias tag sij hawm ntawd nws thiaj li nres na. Tsis li no ces nws yuav teev txij thaum li uas peb tau txais KYC peb tsis ua ntawd nws yuav đếm ngược rau peb na yom, nws yuav đếm ngược rau peb ces tag lawm ces thaum ntawd peb cia li poob cov xu Pi kws peb khawb tag los na. Nws tsis yog poob tus tài khoản du lug tab sis nws yog poob cov xu Pi uas yav tag los peb khawb na yom. Ces tus tij laug nram taug no thiab yom, tus tij laug Nam Tau no nws kuj hais na, zaj khuaj los cas li cas no yom, tav tav hais npaim no na. Nyob zoo kwv, kuv tus tub tag tài khoản 3 pi es twb tau cai xim lawm tab nws mus kawm ntawv lawm. Muab tus xov tooj kws đăng ký ua poob es puas muaj sij hawm pab tau no yom. Ces kuv hais rau peb sawv daws, yog tam sim no ces koj lub tài khoản pi ko nws tseem nyob na yom, nyob hauv koj lub xov tooj ces xav kom koj muab lub xov tooj ko khaws cia nws zoo zog xwb na, khaws cia zoo zog, rau qhov tsis muaj qhov thiab kws koj nco ntsoov lub maj khaum uas yav tag los koj ua đăng ký lub pi ko na yom, ces thiab lub xu máy na, lub xu điện thoại na yom, txhob muab lub xu điện thoại hnov qab thiab na yom. Ces koj muab tau lub xu điện thoại los no ces txawm yog koj nco lub maj khaum thiab no ces koj coj mus nyob lwm lub xov tooj los yeej tau tag nrho, nws tsis tham yuav, tab yuav tsum yog koj nco maj khaum na. Yog koj tsis nco maj khaum lawm no ces nws yuav nkwm ib rab tis nyav, ib rab nyav tij mus rau kuab tev tsis tias no ces koj yuav tsis muab đại xim ntawd txais lub mã OTP ntawd ces koj yuav khuej fuj tsis tau koj tus tài khoản no yom. Ces nco ntsoov xác minh email thiab xác minh, yog nej tus xu ntawd poob lawm nej muab xác minh email rau na, xác minh email tom qab no mas yog pis nej kuab kuam peb rov qab lees muab qhov email ntawd los, lossis tias rov qab kuam peb thay đổi số điện thoại no ces qhov no nws kuj hais ua ntej lawm thiab tab sis mas nws kuj tsis tau npom tshwm thiab no yom. Ces peb ua siab ntev tos xwb na. Ho yog nws mus kawm ntawv lawm twb txaus xyoo nws cai xim no ces kuv xav tias koj muab nws cai xim kiag na, koj mus ntsib nws ces koj kom nws cai xim vim rau qhov nws yooj yim xwb ne, cai xim ces koj muab nws daim cai kub thiab ua ntawd ntag ces koj ho thaij nws lub ntsej muag me ntsis tag xwb ces nws tsis ua teeb meem, nws tsis yuav ib qho sij hawm ntev ntev na. Ces kuv tsuas yog teb peb cov phooj ywg sawv daws li no xwb uas kuv xav los hais peb lo lus rau peb cov phooj ywg sawv daws uas peb yog cov khawb pis no yom, ces peb yeej cia cia siab li. Tab sis peb kuj tsis paub tias nws yuav zoo li cas, peb ua neej nyob tsis paub yav tom ntej nws yuav zoo li cas. Yus soj ntsuam lub ntiaj teb no yus pom ntau yam kev txawv txav, kev uas zoo li tib neeg yuav hloov pauv lawm tiag tiag li. Ntiaj teb luag hloov pauv ces peb yuav tsum tau hloov pauv na. Yog peb tsis hloov pauv, ib yam li luag twb kov xov tooj smartphone lawm, es peb tseem mus taum cov xov tooj taum pob li ub li no no ces qhov ntawd yog ib yam uas ua rau peb tus kheej nws raws tsis cuag lub ntiaj teb no na yom. Ces peb tseem siv nyiaj ntawv xwb es luag twb siv nyiaj ngân hàng li ub li no. Cov nyiaj uas yooj yim lawm, txawm yog kuv nyob qab teb qaum teb los kuv xa tuaj rau koj los tau tag nrho no los peb tseem siv cov nyiaj ntawv thiab xwb no ces peb yuav caum tsis cuag luag li lawm. Tom qab no kuv ntseeg tau yeej yog li lawm, vim rau qhov uas yav tag los na kuv hais tias kuv xav muaj ib zaj video qhia rau peb sawv daws tias kuv yuav qhia ib yam zoo kawg nkaus rau peb no tab sis mas zoo li kuv muab xuav na yom. Ces kuv los teb peb sawv daws li no xwb. Nyob rau tau li uas ib ob thiv tag los no no ces Pi Network lawv kuj muaj ib cov teb no yom, ib cov teb lossis tias ib cov txiaj huab cua uas yog cov CBDC uas cia li tshwm nyob rau tom uas peb lub Pi uas yog lub Pi, peb lub blockchain Pi no yom, nws cia li tshwm nyob rau tod no yom. Vim rau qhov nws tshwm nyob rau tod raws li kuv paub mas yog raws tam sim no no ces teb chaws Nga muaj tab sis teb chaws Nga dooj nws tsis tawm hauv na. Teb chaws Nga thiab teb chaws Aas thiab teb chaws Miv thiab los nrog rau lub teb chaws Suav uas yog nhân dân tệ, tiền kỹ thuật số nhân dân tệ thiab đồng yên uas yog teb chaws Nhật Bản thiab teb chaws Hong Kong, nws muaj tag nrho cov no los mus sim nyob rau saum blockchain Pi. Cov no nws yog Pi nhân dân tệ, Pi USD, Pi Blix no yom, nws yog muaj ntau yam ntawd. Qhov ntawd txhais tau tias nws yog ib yam, ib co nyiaj zoo nkaus li lub Pi no twb kết nối nrog rau cov nyiaj huab cua nyob thoob plaws hauv ntiaj teb no lawm, txhua lub teb chaws lawm. Txawm yog peb teb chaws Nyab Laj no los nws kuj tseem muaj cov Nyab Laj, Thủ tướng Phạm Minh Chính kuj lub 2021, 2021 sis 2022 ntawd yom, ces Thủ tướng Phạm Minh Chính yeej mus rau hauv trường đại học Stanford uas yog lub chaw uas Nicolas tsim lub Pi no na, nws los mus tham khảo xov cov nyiaj huab cua zoo li tias blockchain CBDC uas yuav hloov pauv teb chaws Nyab Laj no thiab no yom. Ces kuv ntseeg tau tias tsis ntev tom ntej no nws yuav muaj tiag tiag li. Ntiaj teb luag muaj txoj kev uas sib tawm tsam txog cov nyiaj txiag no, Ib yam tam sim no peb pom tau tias cov nyiaj muaj zog tshaj plaws hauv ntiaj teb no yog cov nyiaj dollar, nyiaj dollar. Tab sis tom qab cov nyiaj, cov teb chaws uas vam meej xws li teb chaws Suav, teb chaws Nga los mus rau ntau lub teb chaws kuj tsis txaus siab tias vim li cas lub teb chaws Amelikas, yog ib lub teb chaws Amelikas xwb cas nws cov nyiaj yuav muaj zog ua luaj no ces lawv thiaj li tsim cov nyiaj kis thawj xov, xws teb chaws Suav los kuj tsim cov nyiaj kis thawj xov, cov nyiaj huab cua, tsis yog nyiaj nkas haj lawm. Nyiaj nkas haj mas yog cov nyiaj luag hu tias nyiaj tsiam khuam ib co xov xwb na. Tab sis mas yog tiaj diam twm no mas nws ho txawv no yom, nws ho txawv nws xa thoob plaws ntiaj teb na. Nws xa thoob plaws ntiaj teb ces nws txawv cov nyiaj nkas haj ntawd lawm no yom. Ces hais rau peb sawv daws li ntawd, peb kuj tsis paub, tsis paub tias tom ntej yuav zoo li cas, tsis paub tias yuav muaj nqe li cas, tab sis xav kom peb nyias khaws nyias lub taij khuam pis no zoo thiab. Ib txhia nej kuj, lawv kuj hem tias peb ua li no ces peb tso peb cov kab kab koos ntxeev xaum tej no ces nws yuav poob thoob tij li ub li no. Ces kuv hais rau peb sawv daws tias tsuas yog tag nrho hauv lub ntiaj teb cov wb zoom kuv los mus tham khauv no ces nws muaj qhov uas KYC tuaj thum fab luaj mas tsuas yog pis xwb thiaj li tuaj thum fab luaj. Thaum koj ub koj cov kab kab koos ntxeev mus rau saud lawm ces lawv twb muab koj cov xu lub maiv lub ID lossis tias lub txhais tau tias lawv npum maiv ntawd nws twb muab koj cov npe tej roos tag, tsuas yog muab ntsej muag tej roos tag lawm no yom, tsuas yog xav meej saib nws puas yog ntawd tiag xwb no yom. Ces kuv tsuas los ntsib peb sawv daws li no xwb, muaj yam dab tsi tsis to taub peb sawv daws mam sib sau ntawv sib teb dua. Ua tsaug ntau.